Ia, ou te muai ofo alofa ma faatalofa ma faatulima foi i le paia o Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. I le tea laitiiti ai o le itula foi e 5 ia matou i Aotearoa nei, ia, aemaise foi o le tautua faaauau a lau Blue Wave TV, ia, aemaise foi o le polokalame faaiu o le Tautai Ae ma le Manuia, faiva si o tatou atunuu, tautai ae ma le fiafia, tautai ae ma le malo. Ia, i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, ofo alofa ma ou faatalofa ma ou faatulima atu ia te outou Samoa, le atunuu e pele i le loto, e pele i le agaga, e pele lava foi i le fatu ma le faamoemoe. Ta te moemiti ia te oe Samoa, ia, o fea lava foi le atunuu e felelelelea'i ai i le sailiga Malo. Ioe, pei o le toloa e felelelelea'i i fea ma fea o le atulaulau. Ia, e maau ai le vaivai e toe, ioe, faasifo lava ma manatua oe Samoa le atunuu pele. Ia, o le tatou atunuu foi o le atunuu e saili malo e pei o le tafea a le popouli. E faatoa lava i lea o gaeleele ma lea matafanua ma siufanua e totogo lava ma tupu ma ola. E i ai le manatu o le tou auauna Asiata i lenei foi vaega o le afiafi, ia, ou te faafeiloai ma faatalofa. Talitonu foi o lea ua sifo galuega o lenei afiafi. Ua amata foi ona gagaifo le la ma moumou malie atu ona ave malolosi ma siana taupulapula e foliga mai e faatofa ma faamanuia mai ia te i tatou a o fotu mai pogisa. I lenei foi aso, aso Faraile i le aso 12 o le masina o Me 2023. Faamalo lava le onosai, faamalo le faatoatoa, malo le pale. Talitonu ua ifo le naaloa i lona taumagamutia. Faiva foi sa taaseu ai e pei o faiva o tamalii i taaseuga ia Tutia ma Tialologo. Ia, ua ifo a foi le lupe sa tau faaolo i lenei aso, ua mapu foi i falamatu. Ia, le sasaga i lenei afiafi, ia, ona o feau tiute foi ma faiva aemaise o galuega sa fitaituga i ai. Malo lava le gapatia Samoa, malo le tautua, malo le loto alolofa. Aiga, alolofa i nuu, alolofa i itumalo, alolofa foi i le faigamalo, aemaise o le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. Ia, o le faatalofa lea nuunuu faatini o tausala. Sa le avea o Samoa e amata mai lava i le fiti ae o le manta o le la, i Manua i le motu sa o le Tui Manua ma ona tafai. Fai mai o le motu e taua itu tau tagata, seia gagaifo i Falealupo, i eleele aua le afio o le tupu faanofonofo ia Auvaa ae a le matua, afifio foi Maopu, ia ae tainane o aiga ma le falefa ma Sili a Laei. Ia, e goto ai Fili ma Puletuu, o le a faataalolo lava usa Samoa. Manatu, ia ua fiafia fai ae le loto, ua toe o se aga ona o tatou aulia lea o le Aso Sa. O le Aso Sa faapitoa e tasi lava ia i le tausaga. E tasi lava lenei Aso Sa e faapitoa faapea i tausaga uma, ioe, i le masina lenei o Me. Tatou te patipatia ai, ma o tatou faafetaia ai, ma o tatou vivii ai i le Atua, ona o ni tinā. Ona o ni tinā lelei ua ia foai mai, e avea o ni fesoasoani, e avea o ni fautua, e avea o ni auga faapae, e avea o ni pae maauli, e avea o ni feagaiga. Ioe, sili o lo latou tiute ma lo latou faiva na aumai e le Atua, e avea o ni alavaa e fanauina le ola ma le soifua i le fogaeleele lenei. Faamanuia atu la le Aso Sa o Tinā i tinā uma lava o si o tatou atunuu. Ia amuli foi se taimi, ia a o alu foi le tatou polokalame ona e manaia nai nisi o tatou faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Ia o le a taumafai foi e faailoa atu le suafa o nai nisi o tatou tinā, ia ma momoli atu foi se, e le o se ula lole, ioe, e momoli atu moomooga alofa aemaise foi se faamanuiaga e tauala atu i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia faafetai tele ia ia i latou foi e filifilia lenei auaunaga, ia aua foi le tomaaga i afiafi e te aka mai ai, e te fiafia mai ai, e te saafi mai ai, ia ma tauaimaa mai ai foi i le tele o taimi. Ae fea lau faatalofa ma ou fia faamalo i feoi o le talalelei, ia o nai ou tamā faaleagaga ma tinā faaleagaga, soo lava ia, se matafanua, so o se siufanua o lo o i ai le ato laau o le galuega a le Atua. Fatafaitaulaga e fia, faamalo atu ma faafetai atu i outou faiva alofi aao i le tatalo faatulivaegaui i le Atua, ia ina ia tapuaia foi ma, ioe, ma ia talosia faiva o le tatou auaunaga foi. Aua o le tele o faafeagaiga ma o latou faletua ma fatafaitaulaga eseese, o la e tatalo mai mo le auaunaga a le Blue TV, tatalo mai mo le polokalame o le Tautai Ae, tatalo mai mo le aufaigaluega aemaise foi o Asiata. Ioe, ou te iloa lelei, toatele o outou o lo o tatalo mai, momoli le faamalo ma le faafetai tele. Ia, faamalo foi i nai tuaa sinasina, tama ma tina matutua. O fea lava lea e te maua mai ai lou leo ma e silasila mai ai i le iila atu o lou ulu i lenei afiafi. Ia, faatalofa ma ou ofo alofa atu ia te outou. Malo lava le pale, malo foi le faatoatoa. Ia le aufaigaluega, malo le tautua aiga, malo le le faalogologotiga. Afai o lea ua i luga o le alatele, po o lea ua tapena au meafaigaluega o le a e toe foi i lou aiga, faifaimalie ou faiva, faifaimalie ou faiva. Luga o le auala, aua e te naunau i le kuka manogi, ia, ma lou naunau i le faleoloa i le late night shopping ona o lou naunau i le filifili aulo e faatau mo tina. Ioe. Ae faifaimalie lou vae i luga o le auala, ua matua pisi lava le alatele. E leai foi se aoga e te gaugau ai i le filifili aulo, e leai se aoga e te gaugau ai i se vae moli uumi lava. Ioe, pei o le apafai. Ia, ae toe faaletonu ai le sa ua fetoai ma le isi, ua fetoai foi le isi, le isi topelau ma le isi topelau i luga o le auala. Faifaimalie lava. Ia, i ai foi aao laveai o le Atua aua la tou fetaaloloaiga. Ia, o lo o lava lava le taimi, a misi nei, taeao usu le taeao o le Aso Toonai, fai se meaalofa lelei mo outou tinā. Ia lena. Ia, faafetai foi i fanau aoga, i latou foi sa i lenei vaiaso, ia ou te iloa ua fiafia nai o tatou fanau aoga mai Samoa, aua laga e aso gafua foi o le a fagafaga loloa le moe a latou ia. E aso malolo, ia aua foi le faamanatuina o le Aso Sa o Tina. Oo mai lea o lau faamalo i luga i le tatou uo ma paaga mamae o lo o filifilia lenei auaunaga i le gata o luga o le api o Foliga i le Facebook Live, ia a o luga foi o le tatou YouTube channel live a le Blue Wave TV. Faafetai tele ia le maimoaga ma le shareina o tatou polokalame. Le Afioga i le Tausi po o le Faletua ia Lupe Au Peseta, ia po o le Tausi o le Fetalaiga ia Laulu, ioe, tamaiti o le Vaiaisa, Au Peseta Tamalagi, le Alii Pese, Au Lelei, le mafuta mai i Ausetalia. Ofo alofa atu ma faamanuia atu lenei vaega foi o le afiafi. Ia, aemaise foi o le alo atu i le Aso Sa o Tina, ua faatau se meaalofa mo tina. Ia, e leai lava se meaalofa sili nai lo lou fai atu, honey ea, faasaga mai, o le a tā lau pese i le kikala. Ioe. Ioe. Ia na e usu loa lea o le pese foi, o au o le seila na folau mai le vasa. E tele lou alofa ae leai se tupe i le taga. Lima Elisala, malo lava le onosai i lenei aso. Ioe, mafuta mai foi faamanuia atu le Aso Sa o Tina. Faamavaega saofai ia ma le tou foi mafutaga. Faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi aemaise foi o le tuafafine a Lauiliu Siafausa. Oh, ai foi ua matua faamapuepue oe, ioe, e si ou toalua, ioe, ai foi ua faamapuepue oe le susuga i le aoao. Ia aua foi ia le sauni atu i le aso, ioe, sau breakfast ma tulaga uma faapena. Faatalofa atu i le tofa Manuseuga. Paul Smingo, faafetai lava le mafuta mai, ia ua fai lelei se tapenaga mo le Aso Sa o Tina. Lilo Sulusi ma outou uma, Saunoa Asuega, ia o tamaiti Amerika e le popole i le mea lea. Ioe. Kenzie, o le a se tala? Ua faatau se meaalofa. O le isi mea manaia o tatou i ai i le tatou faamalo, tasi lea mea manaia aua e tele lava ina fai e lau tama o Kene, lau tama o Kenzie Moose, e tele lava foi ina faaaoga aso faapenei e te faatoese ai. Ioe, Potea, ioe, lagi o Malo. Le mafuta mai lenei vaega o le afiafi Amerika, faataua tina. Sati Tiatia Tanielu, ua faatau se meaalofa. Ioe, mo le sau tina. Ia, ua ou te iloa le susuga ia Palemia Siaki o la ua seki le mea atoa. Ioe, ua matua seki lava le mea. Temu Kisa, ia, ofo alofa atu ma Asiata ma faamalo atu. Si ou uso ia Luka Seaso, Ia, o tama sasao lava tama ia. Aua o isi foi tagata, ioe, faatalofa ia Muagututia, Bet. E le gata i lea, ia faamanuia atu foi ia le Aso Sa o Tina i si ou uso le tofa, le afioga i le Taitaifono Lupe Foivao Ese, Aoga o Gagana ma Aganuu, ia po o le susuga i le alii loia, Asiata Vaai, ioe, po o Asiata Atinae, po o Asiata Lealuga Atinae Vaai, ma le faletua ia Fonotimara. Malo lava le faatoatoa i lenei aso, si ou uso ia Puepue Mai, ioe, le, Polamalu, Joe Aine, i kama pese foi la iloa. Ia o kama ia, pei latou te faaaogaina a latou taleni. Ioe, e momoli ai foi a latou meaalofa. E momoli ai meaalofa i tina. Ioe, o le, o le, ou te malamalama lelei ia i le aualii pepese ia, e pei latou te faaaogaina foi si o latou taleni e momoli ai foi le leai o se tupe e faatau ai se meaalofa. Ae se i fai atu muamua le vaega lea ona tatou alu ai lea ona i ai si a tatou faatalatalanoaga. E uma loa nai a tatou moomooga alofa ma le tatou shout out ma le faamalo. Ia, aemaise foi o tatou kamupani lagolagosua, tatou atu le malologa, foi mai, maua le faatalanoaga ma le fesootaiga i Samoa. Ia, ma le afioga i le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Tofa ia Vaaaoao Alofi Po. Ia, po o le fetalaiga ia Saleaula, lea ua maua ai le tatou fesootaiga i se taimi, ia, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi. Ia, se i ou alu atu muamua se i avatu le momoli nai alofaaga o aso, o le Aso Sa o Tina mo nai a tatou tina foi ma tuafafine, Temukisa, ioe, outou uma lava, Moli, mafuta mai Hilo i Hauaʻi, ioe, o Hauaʻi po o Havaʻi. Ioe, o le manulauti o le afiafi lenei, o le a sau meaalofa mo tina? O le a sau meaalofa mo tina? O le manulauti lena o le tatou polokalame lenei. Ioe. Suifili, Nofoilo, Talataina, le mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi, Tacoma, Wasingtone, faamanuia atu le Aso Sa o Tina, aua o outou o le Aso Tofi lenei. Lona uiga, o le maua nai aso. Faapea foi ia si ou uso ia Petelo Milo, ui talofa e. Rabi and Seta Sotoa, ia, ma nisi o outou o lo o mafuta mai lenei vaega o le afiafi, Tagaloa a Taoa, Fune Feai Berry, ia, ma le tou foi mafutaga faapea le tuafafine ia Taupea Taupea, ioe. Faatau le meaalofa mo tina, Johnny Finau, ia, ou te iloa lau tama ua leva na uma na. Ioe, vaega atoa lava o le totogi ia ua faapafala aua ni tina. Se i tatou atu muamua i nai nisi o vaega ia tatou toe omai foi lea se i ou alu atu i luga o le tatou YouTube channel se i vaai po o ai nisi o outou. Faamanuia atu le Aso Sa o Tina i le tuafafine ia Fran Tavita. Ia, o sau loa laia, o sau loa laia lea e i ai nai nisi foi o nai tatou tina e fia avatu ai ou alofaaga mo le Aso Sa o Tina. O outou uma lava. Ae ua i ai le suiga o le tatou logo a le auaunaga a le Blue Wave TV po o le Blue TV, lea ua outou silasila mai ai. A faapea lava o lea ua e silasila mai pe faapea ua sui se alaleo ua ou tautua ai, leai. O si ou fatu lava lea e tasi. O le mitamitaga lava foi o Asiata. Ia o si au auaunaga le Blue Wave TV po o si a matou alaleo faasalalau. A o si a matou official logo la lea ua i ai nei. Ua ae le tofa a le Afioga i le Alii Pule Sili, ia, aemaise foi o le auaunaga, le Afioga ia Fuimono Anae, Martin Anae, aemaise foi, ia, o le pulega a le tatou Blue TV, le matou pule o lo o alaala mai foi i Samoa, le lala i Samoa, le Afioga ia Laau na Fausia ia Misa. Ua ae le tofa o le a suia ma upgrade. Ona o le mea moni, sole, se ua tele foi alii le au copycat la ua i ai. A ke fai atu foi o nei tagata. Taumafai atu foi si a matou background o si a matou logo e faaaoga mai le tatou ailao-afi. Na matou puea lava si a matou ata lea i le uluai aso o le tatalaina o borders i Samoa. Ia, e le i leva foi, vaai atu foi ua, ioe, ua fai mai foi e lea auaunaga ma lea auaunaga, ua faa-page mai foi ma faa, e le, ia uma ae foi ua, ua tiga na vaai mai ua, ua fa loka leo i le taualagaina o si a matou Galu Moana, Galu Moana TV. Ia, a la foi ua o atu fai latou, a, faatutu foi latou, ioe, pisinisi ae faaigoa foi o galu, a, ae se i le o ifo foi e faagalu faki pe faagalu afi pe faagalu lolo. E sao ai le pese a le susuga ia Sua, ioe, po o le afioga ia Tolumaanave Misi Luki Sua. E tou te vaai mai lava na o le tasi laka teine, Ae tou toe ataata mai lava ma tou toe faamata i pepe. Le afioga ia Lesa, po o le fetalaiga ia Sooalo, Andrew and Ruby, alofa atu tele Asiata. Mo oe le uso, faamanuia atu le Aso Sa o Tina i le tuafafine, po o le tausi foi po o le faletua ia Ruby aemaise foi o le aiga. Si ou uso ia Kiso Seiuli, malo lava le onosai, faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia i le tuafafine ia Sinta ma outou uma lava. Ioe. E laga, o le ala la lena a e silasila mai, leai o si a matou logo lena. Ia, o le tatou auaunaga lava e tasi o le Blue Wave TV, ia po o le galu moana. Ioe, ua iloa ai lava ia si a tatou auaunaga. Momoli le faamalo i tatou major sponsors, lea foi tou te silasila mai i si au screen le i tua. Ia, o nai au mea foi ia e fai a makai upgrade foi gali. Ia, tilotilo foi la, toeitiiti foi tou vaai atu foi i le isi nisi auaunaga, ua emoemo mai foi ni latou mea i tua. Ia, e le afaina, come on, come on, share the love, share the love. Ia, ou te, aua tou te popole, ou te toe foi mai e faaauau tatou faamanuiaga e le i uma le tatou polokalame, a o lea ua maua le tatou fesootaiga ma le tatou Malo, ou te manatu, tatou fagaloa lava le malama ma vili le i fiamaina. Maea le tatou faasalalauga faapisinisi nei, Koneki Samoa, faafeiloai ia le autusitusi po o le failautusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le fetalaiga ia Vaaoao Alofipo i luga o le tatou polokalame. Lava Samoa. O lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei e tatou oloa o mea taulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano o paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o mea taulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau taugofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao. Oh wow. Kau ka me ki fia ai e. Ah, just give me a second, eh. Hello? Auntie! Oh, mai kou. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sa ku penga che pa problema lunch pa okay. Baby, what do you want? Barbecue. Barbecue. Okay. Che fa more sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, fa auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. Do you know how much I love you? No. No. Talofa lava, o lou igoa o Lua Hunt, o se tasi o tausima'i mai le Pasifika Family Health Group. Ua lata mai le tau malūlū ma ua gasolo le polokalame o le tuiga o le fulū. E faia fua le tui o le fulū e leai se totogi mo so o se isi e 65 tausaga agai i luga, mo tatou Samoa ma tagata Pasifika o lo o 55 tausaga agai i luga, mo tinā maitaga, mo latou o lo o maua i gasegase tumau, pei o le sela, le suka ma le toto maualuga, mo tamaiti e 6 masina i le 12 tausaga, ma latou o lo o maua i gasegase o le mafaufau. Susu mai, afio mai e faataunuu ai lau tui o le fulū, misela po o le tui o le Koviti. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le telefoni 0800 33 22 03. Faafetai. Taimi o le uati lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue Wave TV. Ia, po o le Galu Moana TV mai Aukilani, Niu Sila nei. Ae le i avatu le tatou faafeiloai i le Malo, o au ke loto alofa pe a molimagao mai nei o tatou tagata. Fia faatea atu lava alofaaga ia o le susuga ia Rapi Anseta Sotoa mo le tinā malolo manumalo penisiona ia Faletua ia Sapini Eteuati Pasia. Ia, momoli atu alofaaga foi Rapi, ia, ma Seta mo oe le faletua, tinā malolo manumalo, faamanuia atu le Aso Sa o Tinā ma tinā uma lava o Samoa. Ou te fiafia e faailoa atu, lea ua maua le tatou sootaga ia i Samoa i le taimi lava lenei i le afiafi ma le tofa ia Vaaao Alofipo o ia o le aao tusitusi po o le failautusi a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o tu i le foe i le Faigamalo i lenei taimi. Ou te fiafia e faafeiloai mo folofa atu i lau faautautaga, ia le tootoo faavae, pule foi faavae i totonu o le tatou usoga i Salafai, Saleaula o oe le matua, faatalofa mo folofa atu i lenei vaega o le afiafi. Lenei itula e faatalofa atu ai i lau Afioga Asiata le utu foi le too aua le Blue Wave ia po o le galu lanuana ua lauiloa ai le gata i Aukilani, Niu Sila faapea Samoa ma le Vasa Loloa. E faatalofa atu foi i le au faafogafoga o le tatou polokalame i so o se tafa foi o lenei lalolagi po o le kelope o lo outou alaala ma aumau ai, ia ma faatalofa atu i Samoa nei, talofa, talofa lava. Ia, viia le agalelei o le Atua, o lea ua tau mai lelei i luga o peau ma galugalu o le ea, ia, le laolao ma lau folauga, ia, lau tofa i le tootoo e faitau i ai le tatou nonofo a pulega i Salafai. Ia, o oe foi o le aao tusitusi ma le fofoga foi o le tatou, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo lava le soifua manuia, manaia lou laei, vaavaai atu sulu o le tino, o a mai le tatou atunuu, o le fesili muamua lava e masani ai i lenei afiafi, o a mai le tau, o a mai si o tatou atunuu, lau tofa Vaaoao? O le tau na fai lava sina timuga i le amataga o lenei vaiaso, peitai ane o le aso ananafi na lagi lelei, lea lava ua faasolosolo mai i le aso. Ia ai foi ni taimuaga ia aua foi le aso faapitoa nai tinā, ua mafua ai ona faamanuia lenei lalolagi e ala mai i tinā uma lava o Samoa i so o se tafa o le lalolagi, ia ma tinā uma foi o le lalolagi. Matagofie le tau i le taimi nei, aemaise foi tele ia tatou taumafa, aemaise lava le mau foi o le maketi i so o se fua o faatoaga. Pei ona outou silasila mai ai, le aso ananafi lea na faataunuuina ai foi le uluai seleselega i Faleata muamua, lea o lo o tu mai i le foe le Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia, a o ananei, lea na faataunuuina ai foi ia le uluai seleselega a le tatou Aana numera 3, lea o lo o tulai mai ai le Afioga foi o le sui usufono ia Agaseata, lea na faataunuuina nei. O lona uiga, ua matua faamanuia ia le tatou atunuu Asiata, ia aemaise le faafofogaaga a Samoa. Malo faafetai. Ia, o togi patau le ave le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. Ae toe atagia mai lau i ou foliga a sagisagi faamanuao. E pei e i ai se tala manaia e le o toe natia ua maea nei le tasi o faamasinoga sa talia e le atunuu e le gata o Samoa, ia o Samoa i ona gafa ua oo i le lalolagi. Ioe, talia tasi lenei a case ma e pei se, tulou, se gasegase foi lele faaauau pea o le uma loa o se faiga palota, amata foi ona fai cases, amata ona fai cases. Le a se lagona o lau tofa i le Failautusi o le Vaega Faaupufai i le iuga ua taoto mai ai ia le faamoemoe o le Afioga ia Lautimuia, aemaise o le taualumaga o le faamasinoga na tolaulau i le afiafi lenei? Na matea lava i le tai manino ia folasaga aua e le o po se lilo, o taualumaga uma o lenei faamasinoga, o lea foi ua toe atagia mai ai le ia faamasinoga o le 2021, e tutusa lelei lava ia taualumaga. O lona uiga, a o le i lauina maia ia le iuga, e 99 pasene mautinoa e malo Lautimuia. E le o se agaga faamaualuga, ae ua uma foi ona tatou asaasaina ia ogasami, ma tatou te mautinoa o le sii o le vae, o le sii o le aao, o le gagana o so o se vaega ua matauina i le faamasinoga, aua o lea na tatou ui mai ai e pei ona e silafia ia tatou faamoemoe ua sola, lea na fai ai a tatou faalauiloa i so o se itumalo ia po o road show, ia o mea ia sa fai. Lea la o nei ina ua lau mai, o se lagona o le olioli, ia ua na faatumulia ia le potu foi na fofogaina ai e pei ona silafia o le Supreme Court sa faataunuuina ai, ia po o le Faamasinoga Maualuga lea sa taputapuai ai ina ua lau mai la, ia ua matua matagofie aemaise aiaiga, aemaise saunoaga, aemaise tusiga o le iuga, ia e matua tuu mai ai e le tatau, le tatau ona toe i ai se isi e matea le faamasinoga, aua afai e i ai se tasi, o le alofa na o Samoa ia Samoa, ua faamaumau ai taimi o faamasino, faamaumau ai taimi o so o se tagata, tele ai tupe a loia, ia ae maumau ai foi ia o tatou foi taimi. O le tala fiafia, o le tala e sili ona fiafia, ma ou te talitonu e sili ai foi ona faafiafiaina tapuaiga a le itumalo o Vaimauga 3, ia faapea foi le afioga i le sui usufono, le afioga ia Lautimuia, ia aemaise foi si ona faletua le nofo a alo, ia ma aiga uma sa sapasapaia lea faamoemoe, ia ma lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Malo faafetai, faafetai i lou finagalo malamalama lau tofa Vaaoao. O lea la ua maea le vaega lea sa faatātā ma fitoitonu pe faasaga i le afioga ia Lautimuia. Ae manatua foi, e le na o Lautimuia o lea na aafia i le vaega lea e ala i le tagi a le HRPP, o lea foi na molia ai, pei o lau tofa ea le isi, molia atu ai ma le afioga i le Tamaitai Palemia, molia atu ai ma le susuga i le Laaulialemalietoa. O lea foi la e loloma ia fuafuaga mo cases nei. O le a se ono vaaiga, se i aumai se update, o le a se ono vaaiga ona ua taoto mai la le case lea analeila ua faaleaogaina? O le vaiaso ua sola sa toloa ai le faamasinoga na ma i ai ma le tatou loia le fetalaiga ia Lagaaia Fetu Lagaaia, pei o ia lea o lo o tu mai foi i Matagiolo aua le fai ma talipupuni ma le faamaninoina o ni vaega e sulufai ai ia lo tatou foi aiga. Ia ma sa toe tolo ai laia o lea faamasinoga, na o toatolu lava matou sa i totonu o le potu e faafesagai ma le afioga i le Faamasino ma lona soatau. Ma lea na tolo ai nei la le faamasinoga i le aso 23, 24, 25 o Aokuso. A o le faamasinoga lea, e le na o au la lea e tolo ai, tolo ai aua matou te faamasino faatasi ma le afioga i le Palemia ma le afioga i le Minisita o Faatoaga le Susuga i le Malietoa, lea sa ave e le tamaitai foi lea e o lona igoa o Teresa Coffin, e tauala mai i le itu o le HRPP, ona e talitonu sa matou avea ia ni faatosina e ala i tupe ia ma ni lafoga i le taimi o le tatou faalauiloa lea na fai i Magiagi i totonu o le aai i lalo i le totonu o le itumalo o Vaimauga 3. Lea la ua toe toloa lena faamasinoga ia Aokuso, ae o ananei la ina ua tolaulau mai i le lē faatauaina o ia moliaga faatasi ai foi ma le tautinoga a lea foi tamaitai. O lona uiga la, ia o lea o le a fai ai foi se fua a le afioga i le tatou loia le fetalaiga ia Lagaaia, ia faatasi ai foi ma se faamatalaga lelei mai le la itu, po o fea o le a fai agai i ai ia fuafuaga, a o lea ua i fale le matega e tusa ai ma le lauina ma le iuga o le faamasinoga i le aso. Faafetai lau tofa Vaaoao. O le faafesili la i le vaega lea ina ia toe manino atili aua le faafofoga maua a le mamalu o le atunuu, e i ai se sootaga o tuuaiga nei, pe a fua la i ai i le taumatematega la e ono afeki ai la ia faamasinoga ia loloma nei, ona o lea ua malama i ulugalu ma faaleaogaina. Ae e i ai se faiā ma se aiā ma se sootaga o moliaga nei mai lava i le faiga palota laitiiti faamolemole? I le latou talitonuga fai mai ua solitulafono tatou i le tupe lea e 5,000 lea na ave. O le mafuaaga lena. Manatua foi le faalauiloa lea na fai, o lea sa momoli mai ia faaaloaloga i le mamalu foi o le itumalo i Vaimauga 3. Na outou silafia na tatala le ie o le Malo, aemaise foi ia tupe, ia le gata i lea na uma foi na aumai taumafataga. Ae e pei lava ona ou tolaulau atu, e le ni mea fou nei mea. Ina ua uma ona fai mai faaaloaloga a le itumalo o Vaimauga 3, ia ona alo foi lea o tatou e fai atu faaaloaloga, e ala lea i le seleni e 5,000 lea na tuuina atu i le itumalo, ia faatasi ai ma le lafo o le fofoga foi o le itumalo, ia aemaise foi ia teutusi a nai faafeagaiga o lea sa auai i lena aso. Ia pei o vaega ia sa tatou tali atu ai foi ia faaaloaloga na tuuina mai aloaia e le tatou itumalo o Vaimauga 3. Ia, atonu ai o i ina lea na o ai latou ma fafau mai ia le moliaga lea e loma nei i le taimi nei, ia ae peitai ane o lea ua tolaulauina iuga i le aso. Ia, o lena foi la le tali, E leai foi la se mea e ono tupu i le lumanai pe lea, aua lea na ou talanoa atu ua uma ona tolo, tolo ia Aokuso 24, 23, 24, 25. Ia, o lea le se i talia lupe pupula po o le a le isi vaega e oo i ai, aua lea o le a galulue ai loia, ona mautinoa lea i le vaiaso a sau, a o lea e galulue ai foi ia le tatou au. Malo faafetai, faafetai la ua manino. Ia, e matua sootaga lona uiga, a ua faaleaogaina le mata o le vai, ia ua le tafe foi le vai, faafaigofie ai le faamatalaga o le vaega lea. Malie lava. Ioe. Sao lelei le vagana fetalai. Malo. Ok la, a o le isi la vala faamolemole a Vaaoao, po o lau afioga foi po o lau tofa i le fofoga o le pati po o le failautusi o le pati. E i ai le isi, le isi vala o le case lea lea tau saua ai ia lau tofa foi ma le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Tulaga foi lele i le, i nai moliaga i le case lava lea ma i le mataupu lava i le faiga palota ma faatosina. E mafai ona aumai sou finagalo, o e tausala ese la lena pe ono aafia lava foi i tulaga lea ua taoto mai ai le aso analeila. O le tulaga lena ina ua ave foi le tagi ia Lealailepule ala lea i lona tuuina atu o tupe i nisi o molimau tamalii e toalua mai le afioaga po o le tatou itumalo lea o Vaimauga 3, o lea sa taua ai totonu o le tatou faamasinoga lea ua maea. O lona uiga la, o le mea e tasi, ona e le o manino foi la i faamasino ia mau a tatou molimau e toalua na i ai, ia e le o i ai foi la se tulaga afaina i ai o lea foi itu, e foliga mai la, o lea foi la o le a galulue ai tatou loia ina ia mataitu o se galuega e manino ma maioio lelei ina ia teu pea ia lona faamaoni e pei ona i ai. O lau la faamatalaga, e foliga mai foi la o le a tapena i se tulaga o le a le faaauauina foi ia faamasinoga. Malo faafetai. O le a ou toe foi mai lava i le vaega sa e saunoa i ai, pe te fetalai i ai Saleaula. O le tele o tupe alu, o le tele o tupe alu, o le ogasami foi lea, sa uia muamua foi. Mea nei o le ave o le su i le road show, o lea foi ua faamanino mai e i latou uma sa ou faatalanoaina, o la e ua i totonu i aiaiga ma Tulafono Faavae o Faiga Palota e mafai ona fai mea ia. O lea foi ua aiaina i tulaga i lalo o le Tulafono se vaega e taui ai se usu, a, se usu foi lele a le nuu. Ia leaga o le faa-Samoa e faapena e aumai auvatu. O ai lea e tigaina i nei mea e fai soo? O ai tonu la lea e manua nei mea ia, pei foi lele o le upu e fai na ia tatou i Vaisigano, pei e aulu e kafe. O ai la lea, ina ia manino ai tagata? O le a e mafai ona e saunoa lau tofa? Na molimau lava le afioga i le Faamasino o ia lea sa tolaulauina ia le iuga ananei, le afaina tele o tupe alu a le Malo e ala lea i faamasino, i totonu foi o i latou o lo o galulue i le faamasinoga, i lea foi Matagaluega o le Ofisa Mamalu o le Malo, pei ona tumutumu ai foi i latou mo le puipuiga o le saogalemu, o itu eseese e pei o le tele o tupe totogi atu i loia, o pasese ma taimi faamaumau. Ia, e tele tele le afaina o le tatou tamaoaiga e ala i nei vaega ona o le vaivai tele o se mau e tauave faaleagaina ai se tasi ae leai sona uiga taua. Ia manatua foi la lea ua e taua nei, o le tamaitai lea o Teresa Coffin, e le o se tagata sa i totonu o le au sapasapaia ia sa mau, leai. O ia ia sa i ai ia Feagaimalii, ae ua matua tete'i lava i le faaaogaina o lona ia foi vaivai, e sau e vaivai, e toe vaivai atu ai foi ma lea itu, ona vaivai atili ai lea. Pei lea ona tatou iloa o le iuga e vaivai, ona talu ai o le latou faiga o ni vaega sili ona vaivai. E oo foi la le faaiuga na lau mai e le Faamasino, ua talagona ai lava ia le lē tapena lelei o nei vaega i se auala e i ai se mafuaaga tatau, aua ana i ai se mafuaaga tatau, ua tatau. Peitai ane, o le a le agaga na fai ai? Ia, ia tatou ai fale le matega. O le agaga e fai ai o le faaleaga. Ioe, o le taumafai ina ia lepeti le fealofani. Ia ae maua lelei saunoaga na fai e Samau, lea foi na fai foi e Lautimuia, o laua ua uma ona faia ia tala o ai e malo, ia tapuai le tasi, ua uma. O laua ua uma ona saunoa faapena. Ae ou te le iloa la po o le a le mea ua na toe aumai e Samau e fai nei mea. O lona uiga o lo o i ai se mana i tua atu e tuleia nai nei tamalii ina ia faataunuuina ai ni togafiti sese ma vaivai atu ai foi ma latou i le vaivai o isi. O le mea moni lava lena. Malo faafetai. Ia, o lea e faafofoga lava Samoa, e faamasino mai foi la le atunuu. Ia, o taua, o au ia o le fesili lava ina ia aumai fafo le maninoga, aua aemaise foi lava Samoa o lo o e papaaao i atunuu i fafo, ia aemaise foi o si o tatou atunuu lea la ua faafofoga maua. Ia, e a le uga e kausili ae tigaina i le atigi. Ioe, pau la le mea lea pei na fiafia ai ma loia, tulou foi le galuega fita nai loia, ae o le a fiafia ai ma isi lava loia ia e vaai atu lava e le fetaui nei mea. Ia ae amo lava le seleni, ae te iloa la Vaaoao le isi la vaega e pito sili la na pologa i le mea lea. Leaga na le leua e ao ka vaai atu na sau le aisigatupe. Sau le aisi, fai atu le uiga o lana tatala, na, na o lota vaai atu lava o shares ua, ua share solo mai mea i nei vaitau. Ia, ua faataitai nono mai le atunuu, e moomia ni nai seleni leaga o i ai tatou cases nei, cases nei. O le fesili la se i ou fai atua leaga ou te matamata ai lava e share solo mai. E i ai le gagana e masani ona faaaoga e le tofa ia Lealailepule. Ia, aua lea la u fai atu le from a failautusi o le FAST agai i le failautusi a le HRPP point of view. E i ai lana, lana saunoaga e masani ona faapea i faatalanoaga i isi polokalame, i outou fesoasoani mai tatou supporters i le totogiina o tatou fees nei e ala i lo outou alolofa mai ni seleni e aumai. Leaga o lea ma, ma te fight, fai mai, o lea ma te fight ma le susuga a Tuilaepa i le mea amiotonu. O fea ea le taoto ai le mea amiotonu iā tatou si o tatou atunuu? Lau fesili atu pea. O fea le taoto ai le mea amiotonu? O loma mafoga a le faamasinoga latou te faaliliuina le Tulafono pe sili atu le tomai le aumai ma le faamalamalamaga a le Tofa Lealailepule ma le Susuga ia Tuilaepa. O fea tonu le taoto ai le amiotonu i le point of view mai ia tatou i Samoa faamolemole? Ia, e malie lava lena foi lafoga. A e silasila i ai Asiata ma le faafofoga mau a Samoa, o le, o lenei faamasinoga sa le tatau ona tupu. Ia, o fea la e i ai le amiotonu? O la ua uma ona fai iuga o ia faamasinoga e le mafai e se tasi ona suia le aganuu. Ua masani lava tatou se usu, ia, e i ai le ava, tulou, a maea, ia e faapena foi ona i ai le tali. Ia faapena foi ia le agai atu o se feiloaiga o se afioaga ma se afioaga, ia po o se malaga a se ekalesia, ia pe agai i se nuu, po o le ekalesia i le ekalesia. E le fou nei mea ia i tatou, e tatau ona tali le faaaloalo i le faaaloalo. O fea e tali ai? E tali i lumafale, e tali i maota, e tali i malae. O lea la sa tali foi i malae, tali i maota le faamoemoe, ma tatou te le i solitulafono ona lea sa faia e tatou i totonu o le taimi e faataunuuina ai. Manatua na tatou faia i le Aso Faraile, 5 le afiafi, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, 12 le aoauli, faamuta ia taimi e, e fai mai ai le Tulafono e faataunuuina ai vaega uma ia. Ana faapea la tatou te faia i le Aso Lua i le itula e 5, tatou soli Tulafono. O lona uiga la, afai la la na fai e tatou i totonu o le taimi talafeagai, e leai sona solitulafono ona o le aganuu. Lea na toe faasaunoa i ai le Afioga i le Faamasino, e le mafai e se tasi ona avea le aganuu, aveesea le aganuu ma faaaogaina ia se Tulafono e matinei ai le aganuu i lona ia taimi sao. Sao lelei le taimi lea na faataunuuina ai. A, e le i faapea la na mea na tatou faatali se i uma le itula e 12 i le aso Lua na sosoo ai, ona tatou taui atu lea. Leai la, sa fai lava e tusa ma taualumaga. O le a la le Tulafono o i ai le sao? Fea o i ai le Tulafono o i ai le faamaoni? Ia, fua ane e lau Afioga Asiata ua loa foi lou silafia i le va nonofo ai i aganuu, faa-Ekalesia, faaletulafono, ia faatasi ai loa ma le faautautaga poto lava a le afioaga ia po o le pati ia po o le lea foi vaega o le itumalo o Vaimauga 3. O le isi mea lena pei ua latou sili atu lo latou atamai i le aganuu na fofoaina e tou tuaa ma tatou matua, lea tatou te solisoliaao ai lava ma faataunuu i aso fai soo. O lau la na faamatala, ua ou faamatala tau tuutuuteisi atu i tua, ina ia tatou matauina o fea le sao. Na te silafia le sao Samoa, faamasino ane pea outou. Malo faafetai, faafetai le toe tasi lava lau fesili i le mataupu lea i le case lea. Sao ai loa lea o le tala a le faamasino, uma loa ma le case. O lau faafesili, e toe i ai se vaega o le iuga lea na laua na le la e tau e tau saofaga ai se ono apili e le HRPP po o le itutagi o le mataupu lea? Pe o lea o le a tatou savali loa i luma ma ua tatau loa ona o loa i luma? Ou te le iloa pe i ai lava se isi vaega. E leai foi so'u atamai faaloia, ae ua lava le faaiuga na tolaulaauina ona lea na apo e le Faamasino vaega o le 2021, ua uma ona faataatia le alafua. E le i faia la e latou se apili i ina, e leai se apili na toe faia. Ia, o lona uiga, a fai nei foi la, fai se apili, ua toe faamaumau taimi foi la, o ai e sao, o ai e sese, o le a le agaga e fai ai, ia faamasino ane lava la tatou. Ou te le mailoa la, pe o gafea tonu o lo o aumai ai lo latou sao. Ia, leaga na ou fai atu o lau toe fesili mulimuli lea i le mataupu lea, ia ae o si vala ia o lau fesili leaga pei ua tau toe faatupu manatu. Ia, o le vala mulimuli lava lea. E le o le mea ea o la e taumafai mai ia le la foi itu e agaia le Malo po o nisi, aua ou te iloa e le o le tofa atoa lena a le toatele, ina ia ave pea nei, tatou faaigoa ia ia nei, nei mataupu le anoa, e saga ave pea ina ia faaalu ai tupe a le atunuu ma faapea ai lea foi lele e faauma ai ma faagau ai le Malo ma faapea ai ma tagata ua uma tupe ona. Ia pei se auala foi lele o lea e tau faasufi ai ina ia faaalu sese ai tupe, ia ae, ae e tau ai le paeaiga o lo o tulai i le foe i lenei taimi. O le a se, o le a se tofa i ina ma le faautaga Saleaula i lea foi vaega? Ia, e asa le faiva e le asa le masalo, o lo o i maota foi ma laoa le matega, auā o faagaoioiga uma nei, e tatau lava ona i ai se tali tatou te tali ai, ma ua avea le mala e faatuatuai ai nisi galuega sili ona ogaoga ma taua mo tagata lautele. Ia silasila la lau Afioga Asiata, a o lo o faia lava ia nei faamasinoga, o la e galue le tatou faigamalo, o lea foi e galue lava e tusa ma anavatau i le faataunuuina o le miliona lea ma faapea foi ona faataunuuina ia tatou uluai seleselega i lea itumalo ma lea itumalo. O le faataunuuina, faataunuuina o le va nonofo ai a tatou ma Amerika Samoa, o le va nonofo ai o tatou ma Ausetalia ma Niu Sila. O lea lava e fai, e mo'i lava la e faagaluta ma foliga mai e seu i fanua ia le tatou faigamalaga. Ou te talitonu o lo o tu le ia le Atua i lona foe, i le foe o le tatou sa folau, e mafai ai ona tatou taliina ia nei foi peau vale. Ae i le taimi e tasi, o ni luitau e amata ai ona malosi i le tatou alo ma faatuatua i le Atua, auā o Ia le punavai o mea silisili, ia ma tatou maua ai lava faamanuiaga. Ia, tatou faatea ia le pola motu i tua, ae tatou silasila ma tulimatai lo tatou ai i luma, auā o lo o soifua le Atua o lo o i ai le taumua o lo tatou sa. Malo faafetai, faafetai tele i lou finagalo malamalama. Ou te lagona la ua matua uma lea case. Ou te le iloa pe o le a le mea o le a toe fia talanoa ai le toatele. Ui o lea, faafetai i le Atua ua ae fanu, ae ma, ma le manuia, ua tautai ae pei o le igoa o le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, le faatamasoaliiga foi a le Afioga ia Lautimuia a o tuitui ia Malofie le tapuaiga a le Vaega Faaupufai ma Samoa. O le isi au faafesili, ia ona ta taape le matau mavae ona ou te alofa atu ou te vaai atu ai i lau, i lau nofonofo mai, ua e nanau se meaalofa matautia mo tinā aua lo latou aso. Ae e agatonu lava, e agatonu lava Manua o lou fesili sao atu lava. E tele ina ou faalogo aemaise o faasalalauga a le HRPP ma le vaega o lo o agaia le Malo. E i ai le isi polokalame na ou faalogologo ai e faapea lea o le faiga o le, o le latou faatalanoaga. O tou uma ia faitala, tulou, faitala leaga atu i le faigamalo a le FAST. Ia, tasi lena mea la ua fai e le FAST, na o le o atu ai i Samoa, taofiofi loa, ave loa i le Tulafono. Ia, tulou lava foi na muaau mai lava lou suafa, faapea mai, ia, e lifo loa laia lea o lau faautaga foi e pei e faaulu se case, ia ai ona e tau fua mai. E lua vala o lau fesili lea e taualuga mai sou finagalo. E moni lena ituaiga lafoga lea e faalele nei, na o se fia fai atu o sina tamaitala e tauleagaina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia po o le Susuga Laauli po o Minisita, tou lamalama mai loa le matou o atu i Samoa. Lua, e mafai ona e toe tau auiliili mai lava, o le a tonu le mafuaaga e afua ai ona au i foga a le Faamasinoga sa tou tagi e ala i le maemae o se tagata faasalalau po o ni tagata o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo? Faamolemole. Faafetai. E ese le matagofie o le tatou atunuu o Samoa. O Samoa e i ai ana tu, e i ai foi ana aga. I le tu le va nonofo ai, ia ae tainane foi le tatou va nonofo ai ma faafeagaiga taulagi i Ekalesia, o totonu i tatou faiganuu i alii ma faipule, faapena foi le faatauaina o i tatou itumalo taitasi, lea aga mai ai ia so o se faipule, ia ma i totonu foi o le faigamalo, o lo o i ai foi le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, ia faapea foi le Palemene o lo o i ai foi le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia faapea ia sui faipule taitasi. O a fa i tatou ae e lauvavale se tagata i totonu o se nuu, o le mea muamua e aumai lena tagata i le saofaiga, ona faasala foi lea. Aisea? Ona foi e le se gagana e mafai ai ona nonofo filemu se afioaga po o se alaalafaga, leai. E ona nunu ai le toau ma lamatia ai le filemu o tagata, ia ma sii ai foi se misa, taua, fevaevaeaiga ma tulaga faapena. E le o se gagana lelei le palauvale o se tasi, aua e le faia i totonu o aiga. Afai la e le faia i totonu o tatou fale, maota ma laoa, aisea la tatou te faia faalauaitele? A o ai foi na fai atu e faataga ona tatou palauvale i se isi tagata? E le tatau ona faia lena mea lau Afioga Asiata. E matua noatia i so o se finagalo, aua e le se gagana tauave lea i tatou. E i ai le gagana faafailauga, e i ai le gagana i aso uma, e i ai foi le gagana sootai ua masani ai tatou e ala i tusitusiga, ia faapea foi ia tulaga e fai ai a tatou faamatalaga, tonu o ekalesia, e tonu foi o aiga, tonu o aoga, falefaigaluega, o gagana uma na. Ae faauta la i gagana o lo o faaaogaina nei e tagata. A o le tele o taimi e lalafi mai tagata na i gagana ia, ma lafi mai ma le igoa. Lea la ua i ai le poto faaneionapo e matua mautinoa ai lava le tagata. E te fiu lava e lafi, e maua lava oe. Ia, lena ua sao atu ia Tiumalu matua, ia po o Tiumalu. Mafuaaga, ona na silafia, na o le tasi lava ia le molimau na faaaogaina. A, mai le 6 matou molimau e 5 e le i faaaogaina, ia, ona na ua uma atu na futia. Lea ua tatou toe agai atu lumanai. Se i toe faataitai la e toe sau, toe faataitai la e toe sau a e foliga mai na foi ua toe faaoso lona le mafaufau. Faataitai la e toe sau. Pe o le a la le ta o le a ta ai. E le talafeagai ona ia faia se faamatalaga mataga. Ae aua o le malie ia leaga na ou faalogo i le la talanoaga ma Limoni. Fai mai, ia la ua alu ave oe ana sa fai lau lauga. E faaaoga le gagana mataga i luga o le pule laa. Ou te le iloa nei ekalesia pe faafefea ona faataga ai, pe afai o ia o se failauga o se ekalesia. E faafefea ona ia fesootai atu tagata lautele i le gagana tufanua, le gagana mataga. E mafai ona tautala i lona tina i lea gagana? Leai. Afai la e leai, ia aua la tautala mai foi ia i matou i lea gagana aua e matou te le fia faalogo ai. Afai la e tou te toe faataitai i lea gagana, ia matou te faataitai foi i le auala e maua ai outou i se auala talafeagai lelei, la e i ai le Tulafono e tatou te talatalanoa ai. Ia o le tala atu lea ma le ava ma le migao. Malo i le faafetai. Faafofogaaga Samoa. Malo faafetai. Faafetai tele i lau faautaga Vaaoao po o Saleaula. Ia, vaeatu lou tu ai i le too aua foi le fofogaina o mataupu, ia, aua le Pati po o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leaga o le upu lava e agatonu Manua i le fesili, lea ua faafofoga maua Samoa, e gā na e palaai e te alu i Samoa, Ona ua e iloa lelei, ua e soli le Tulafono. E sao lau tala faaauau. Fatu ai foi. Sao lelei le saunoaga. Ioe, e ke iloa e ou tino ua e solia le Tulafono pe tatae le Tulafono. Ia na e kamikami lava laia ma fai le mea o le muga mamao. Ia ae aua le alu i Samoa. Ia ae a faapea foi e na alu atu la pei ona fetalai Vaa Aoao ua fiki le laki. Aua e i ai le mea o le laki foi lele te i lava ua oso faafuasei ona o nisi foi o... Ia e feoloolo le muamua i le lona lua, ia ma tulaga faapena. Ae faafetai la, ia o lea lava e malu la Samoa aua le autovaa atu o si o tatou atunuu. Ona o le ta taimi, o lea ua manino nisi o vaega ou te manatu, ia o le a maua, o lea faatoa maua le ta sootaga. Faafetai lava ua e maliu mai pe te afio mai i luga o lau polokalame, ia aua nisi o vaega. Ui o lea, lafo atu, maua foi lenei avanoa e taualuga mai sau saunoaga po o sau faautaga. Ia e le gata foi o lenei taimi o le afiafi i le ta faatalanoaga, ia ae momoli ai foi ia ma ou alofaaga i le Aso Sa o Tina, ia aemaise foi o le tausi po o le faletua foi lau faautaga. Faafetai Asiata. E le vaega muamua lava e tatau ona ou faafetai atu i le afioga ia Asiata, ia aemaise foi le galu lanumoana ua fati malosi i lenei foi itula afiafi ua maua ai ia se avanoa tatou te soosoo ai e ala i le tautua upu. Ia, Samoa, o se matou faamatalaga lena, upu ua e masani ai le atunuu, ia, poto tautai ae se lana atu i ama. La foi se matou tala ua le tau tamalii, ua paopapa i lau faafofogaaga, ia toe foi mai le tamaloa Saleaula la te nofonofo. Ae lenei itula, e momoli atu ia alofaaga i tina uma lava o Samoa i so o se tafa o lenei kelope o lo o afifio ma tala ma afifio ma papaaao ai, ia maua ia se aso sili ona filemu, e sili ona maua ai le feiloaiga lelei ma tama ma fanau, aemaise se maopoopoga lelei o aiga. Ia faapena foi i si o matou foi aiga, ia manuia le aso tina i si ou foi toalua, la e faapau lana, ia lana koko, ia aua foi se koko taumafa e lafo atu e faatau i le tasi market. Ia, o lenei itula, faatofa soifua Asiata, maua se, se mafutaga lelei ma si au foi paaga, ma faamanuia ai le aso sa o tina, ia aemaise foi le Blue Wave, malo lava mo le tautua lelei, matagofie le polokalame, matagofie le auaunaga, faamanuia tele le Atua Samoa i lau faafofogaaga. Soifua. Ia, momoli le faamalo ma le faafetai tele i lau tofa i le tasi o tootoo po o le pule matua i le motu tele i Salafai e ono i ai o tatou pule. Ia, o le tasi lena ta faatalanoaga o loloma, ia o le toe tau pe toe faafoi atu le tatou pule i Saleaula, ia po o le a le tulaga o le a taoto ai. Ae ui o lea, momoli le faamalo ma le faafetai tele. Ia, ou te iloa lava na puupuu lava se taimi na ou koneti atu ai, ia ua e le alo i le ata o le laau ae faafetai i lou tu i le too ma e tepa i le ataata, ua faavagavaga mai lenei afiafi, ia se i tatala foi le tofa ma faamanino nisi o mataupu. Alofa tele atu mo lau tofa aemaise foi ia o le aiga, faamanuia atu foi le Aso Sa o Tina, feiloai pea ae faasoifua ia mo lenei taimi. Soifua Samoa, soifua Asiata. Tofa soifua. Ia, o lena ua maea le ma faatalatalanoaga ma le fofoga o le Pati po o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o ia foi o le aao tusitusi, ia le fetalaiga ia Vaaao Salualofipo. I lenei vaega o le afiafi, ina ua toe 5 ai minute ona ta lea o le itula e 6 e taualuga ai le tautua ma le tatou tautiae i lenei vaega o le afiafi. Ia o lena ua tali fesili. Ioe, na ou manatu lava, ia e afio mai pe maliu mai le tootoo o Saleaula, se i ona faamaninoina nisi o vaisua aua lava le case lea ua, ia, ua maea i Samoa, ua uma le case, pei o le upu e masani ai. Ia faafetai la, aemaise foi Samoa i lau faafofoga maua, ia o lena ua taoto i malama, ia lea foi mataupu, ia e ono la, e ono, ia afeki ai isi cases foi ia e le loloma e pei o le faasaga i le tagi e faasaga i le Tamaitai Palemia, o le tagi e faasaga i le Laaulialemalietoa ma le tagi e faasaga i le Tofa ia Vaaoao. Ia o lea la ua faaleaogaina le main case lea. Ia lona uiga ua pe atoa lava la malaiga ia. Ia, faafaigofie. Na ona pe lava o le mika, ia aua o lea la pei o le mika lea na lau analeila, na ona pa o le fuse, pepe atoa lava malaiga ia e koneti solo. Ia, Taualuga le polokalame, ia, i moomooga alofa o le aso a Sa Paepae po o le aso Sa faataua o le mo tina uma lava o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, o aso nei e toe tomanatu ai tatou i le taua o le tina, o le taua na afua ai ona toe faia e le Atua Eva e fai o se fesoasoani ia Atamu. Lona uiga e atagia mai i, e le mafai ona ola toatasi ma samasamanoa ma tu toatasi ma fia matautia ma fia malosi Atamu. E moomia lava le fesoasoani. Tina uma lava faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi i le polokalame ma tina o le a latou maua le tatou polokalame i se taimi mulimuli ane. Ia, faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia te outou uma lava. Maua se Aso Sa Tina fiafia, saogalemu, ae ia viia ai le Atua i mea uma tatou te faia. Ia, o le fautuaga lava ia, e le o le meaalofa, e le lava sa matou tupe e gafataulima ai le taui o meaalofa e faatau e taui ai lo outou galuega ma lo outou agalelei i totonu o aiga. E le mafai ona matou faatauina se meaalofa e taui ai le tautua ma faiva alofiaao o tina. Ae a i ai se mea e pito sili ona matou tagi ai i le Atua, matou te tagi ina ia faafualeva lo outou soifua. Matou te tatalo ia maua pea ma umi le ola, maua le malosi, tetee mai, faataumamao ia faamai eseese ma tulaga uma e ono ia motusia ai le mafutaga ma tulaga i le fogaeleele lenei. Alolofa tele mo outou uma tina. Ia mo le toe mo alofaaga ia i le faletua o si o matou faafeagaiga o le afiafi lenei, e uma loa i, ou alu loa i le dinner a le ma tina o le matou ekalesia, le Victory Power Ministry, le fai nei i Manukau. Ia, e ave ai nai tina, ia, e faadina foi ma faafiafia o latou mafaufau mai le tele o le stress. A le vao ma maanaima, ioe, ave tina, ave tina. Manuia atu le Aso Sa o Tina i si tuafafine ia Ese Foleni le mafuta mai Amerika ma outou uma. Faletua ia Melody Fata Waita Fata, ia, aemaise foi o tina uma lava le Victory Power Ministry, faamanuia atu le Aso Sa o Tina i te outou. Si ou tina, ia Peleina i le loto ia Mam Mele, Tavui Matiu, Taisia Faalogo la e mafuta mai i Satupaitea, si o matou nuu i Salafai, aemaise foi Aunty Sita, tina uma lava foi, aunties ma nai ou tuafafine ua tiga uma foi. Faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia te outou i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia le Aso Sa o Tina i si ou tina foi ia Fofoga, Laulua Tuilata Vaafusuaga Ete, ia aemaise foi o le tina po o le faletua ia Aunty Tuugafala Faamausili Siona, Faamausili lea i le afioaga o Malie ma nisi o tina uma lava foi, le taua outou suafa. E le i taua atua, ia ae o lo, e le o lilo i le silafaga a le Atua. Aemaise foi ia o le faletua e lumanai ia Faatupu Sefo, faletua foi o le susuga i le faifeau, ia ma nisi o faletua uma lava o faafeagaiga. Happy Mother's Day ia te outou. Tuafafine foi ia Fonoti Misileti Tiatia, faapea foi le afioga i le faletua ia Fonoti Imelda Mara Vaai, ia, aemaise foi o le tuafafine ia Lia ma tina uma lava i lenei vaega o le afiafi o lo o mafuta mai. Faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia te outou. Ia, le tina ia Nana, Ola Aiga Anae, le mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi, ia aemaise foi o le faletua o le tina o si o matou company nei, faletua ia Sahara Anae, faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia te outou. Ia, ma isi uma o tina matutua, tina laiti, tina feoloolo, ma tina amata, ma tina faataitai, ma tina faafuasei. Faamanuia atu le Aso Sa o Tina ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae taualuga i ou alofaaga, fia momoli atu i si au pele, si au manamea, ia, aemaise foi o le tina o lenei aiga, ia, ia Hana Tuugaita Asiata, ia, i lenei vaega o le afiafi, ia, ma le anoanoai o tina. Happy Mother's Day ia te outou uma lava. Faatau se meaalofa mo tina. A leai se meaalofa, matua faapao lava se kisi pao o le moaulu. Malama ae o le taeao taeao. Ioe. A leai se meaalofa. Ioe. Ioe. Randy, A leai se meaalofa ma anaima ma outou uma ia, a leai se meaalofa, usupo a i ai, popo a i le taeao i luga o le moega, ae le i te i, aua na ona te i mai lava o le tiga i fafo. Ia tiga lo mou taliga aua e leai se meaalofa. A o le tama foi lena na ona e pei e te tolotolo faapusi foi lele, a, e tau tafiti ae lana ia afu, a, ae, Happy Mother's Day! Ia, ioe. Ia, tuu ai loa fai loa ma lau tala, ia, matamata ae le tautai ae lele agapō. Ae se i ou savalivali atu se i fai au fika, po o fea ua maua mai ai se mea. Manuia tele faasausauga o lenei vaega o le afiafi. Asiata, Falemalu, Pio Vaoliko, alofa tele mo outou ma tinā uma lava o Samoa. Soifua ma ia manuia. Talofa. Talofa. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Fakafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Hello. Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday di kwa Makiva. Se mea kana mo vine kwa i. Whamanguia ko los whangau ma wako lau talo whakau e celebrate los whangau i o tau misina. Sorry, e fia pou? Ah, seri. Anga mea kasi los whangau e whisini pe fia pou. Uso, whangi ko kongi me mero fofo. Yeah, okay, so ifua. Whauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Malo uso. Oh, talofa, welcome to Taumeasina. Malo. Pe favorite? Talofa matcha. Talofa lava Samoa. O lea ua taunuu mai i faleoloa a le Tasi Market i Niu Sila nei a tatou oloa o meataulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano o paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o meataulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau tauofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao.